Muy buenos días. Muy buenas tardes. Muy buenas noches. Se les saluda Pistoto. Chila. Ay, se me había olvidado. Pues ahorita que estamos, mire que ustedes pues se toman el tiempo para poder ver este nuevo video. ¿De qué les vamos a hablar ahora? Ahorita pues anoche que era pues octubre 10, ¿verdad? Ahora ya estamos en sábado, pues sábado octubre 11 de 2019. Ahorita pues tenemos una tormenta de nieve. Salíamos anoche del trabajo y les mostramos pues en el video anterior cómo estaba. Está, mire, la banderita del Salvador. Ahorita pues todavía no, o sea, no hemos salido aquí de la casa. Hasta ahorita vamos a salir y ya vamos a ver cómo está el montón de nieve. Pues ya les vamos a mostrar cómo está la... Vamos a ver. Ya vamos, ahorita vamos a... Síganos ahorita. Vamos a ver, Toto, a ver cómo está ahorita esto. Miren ahorita. My goodness, no podemos salir, miren. Miren cómo Miren está. cómo está. Ay. Juela, no sé si pueden ver. Miren como les decía en los videos anteriores. Juela. Miren cómo se ha hecho. Miren cómo se hasta hunde. dónde me llega, miren. Estamos hablando aquí un poquito más de la chimpinilla que le decía. Sí, juela. Vamos a ver. Miren, ve como les decíamos. Miren cómo se mira, pues totalmente blanco todo, miren. Miren qué alto. Esa es una hornilla para asar carne. No, esa es una parrilla para asar carne. Bueno. Jue madre. Hoy sí, miren. Mira, y las palas no las tenemos acá, tenemos que ir a buscarlas, ¿verdad? Imagínate. Por Wow. Dios. Vamos Si a quieres, buscarlas. si quieres toma la cámara y voy a ir a buscar. Juela. Miren, pues les voy a enseñar aquí, miren. Aquí, ay. Enséñales ahí, bueno, les vamos a enseñar. Ir a traer la pala. Pero miren cómo está aquí. Por Dios, yo creo que esto es poquito lo que he visto en... Pero son más que las mini llaves, porque ya la hicimos. Creo que le botamos, pues. Si no va a quedar... Ya se me pasaron, está rompida la bolsa. Está rota la bolsa. Voy a ir allá. Despacito. Miren. Miren cómo está, miren. Voy a medio saltar a ver cómo me hundo. Pero imagínate, No, pues, te llego. Está bastante... En otros lugares que he visto una foto, juela, se llega hasta la rodilla. Ahorita le vamos a mostrar lo divertido que es después del pencazo de nieve que cae. Miren, Ay. esto es lo que se hace siempre después de los montones de nieve. Miren cómo se me hunde el zapato, miren, se ve, y regreso, y ahí está el gran hoyo, miren. My gosh. Vamos a ver otra. Aquí miren las grandes patotas de Toto. Miren. Bueno, miren cómo está aquí. Y lo más feo, bueno, en lo personal siento que sería feo de que, imagínense, porque miren, aquí dejamos un desorden que no terminamos de ordenar, ¿verdad? En verano, entonces, porque el Toto estaba haciendo unas renovaciones, y como aquí había un poco de madera, entonces ahí dejamos las cosas y dijimos, vamos a arreglar después. Pero no, se los olvidó. Y más que ahorita, se vino de repente la nieve. Y pues, ni modo, ya se cubrió todo, miren. Todo. Yo creo que esto no es nada lo que yo he visto en una foto, pero la verdad que para hacer la primera tormenta de nieve, se ha venido con todo. Miren, si es que aquí está más hondo, miren. Y miren ahí las gradas como se ven. Miren. Miren que traigo una regla. Miren. Para que puedan ver cuánto ahorita ha nevado de... Miren aquí. Vamos a ver. Vamos a hacer aquí. Vamos a ver. 10 pulgadas han caído de... Así 10 pulgadas. Y todavía sigue nevando con un viento que... Pero aquí son 10, pero creo que por el viento que está haciendo, creo que es más. Porque aquí... Y son 13 pulgadas. ¡Wow! Como les digo, está más hondo en algunos pedazos. Y en otros lugares pues está más hondo que te llega hasta tipo la rodilla. Y igual, imagínense si ustedes alguna cosa tirada ahí, ya se pudió las nalguitas, porque aquí, por eso es que medio se ordena, para no dejar nada, porque cuando viene la nieve se cubre todo y uno no sabe a dónde pararse, pero prácticamente se pierde
el camino. Pero así toca. Y pues, ¿qué le vamos a hacer? Como dicen por ahí, te toca aguantar, ¿verdad? A lo que toca, toca, pues. Así que les vamos a enseñar ahorita, porque que creen que les contamos la vez pasada de que, por ejemplo, aquí cuando es casa que pues uno, pues Diosito le da la oportunidad de tener, pues le toca limpiar a uno, y no como en los apartamentos que tiene su gente que el dueño contrata, ¿vea? Y anda limpiando, porque aquí es prohibido que dejen así, porque alguna persona se puede caer. Pero miren, ahorita Toto ya viene con todo allí, miren. Yo solo voy a... Miren qué bonito se mira. Es la máquina humana. Para que vean que no es mentira, miren, aquí está la grama todavía. Está horrible. Está gran poco, miren, miren. Y el pobre Toto ya se cansó. For the English speaker, actually we have a 13, right? 13 inch of snow. It's a very, oh my goodness. For the new people, October is very weird because usually it starts to snow in November, maybe. November, right? Maybe. But every people here are surprised about this snowy. But actually, you remember maybe 3 years ago or 4, something like that. I remember on September was the first snow. Ahorita viene con toda la máquina humana limpiando. Mírenlo, mírenlo. Mírenlo al pobrecito. Y yo creo que no es el único, hay otros también que les toca igual. Yeah, for the Ethiopian and Philippines people, they can show their family. Yeah. Or but I think it's some... their family, the people, the Philippine here or Ethiopian living here in Brandon, in Canada, if we can share this video for them. Ya estás cansado, Yes, Toto. I'm tired now. Very heavy. Está muy pesado la nieve. No crean, se ve bonito y se ve fácil, pero no es fácil. Hasta yo lo he hecho y me he cansado, duele la espalda, la verdad. Que esto es fácil así paliarlo, no, pero no es fácil. Mire, no es nada fácil. De arena en El Salvador pesa. Esto es más, y mira esta gran pala de... Sí, ya. Hay otras que creo que son más grandes. Miren los patitos todavía, los pobrecitos. Mira, oiga, por ahí andan los pobrecitos perdidos, andan todavía, que ellos saben de que tal vez todavía no tocaba la nieve, pero hay algunos patitos que ya se fueron ya ratos y ahorita andan unos perdidos. ¿Cómo dijiste que se llamaba esa cosa? ¿Qué cosa? Esa pala, en inglés. El chavo del 8. El chavo del 8. Ah. The shovel. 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 Ah, el chavo del 8 dice. Miren qué bonito va dejando la máquina humana. Again for the Philippine guy. Hi, compadre. And you can see this video. You can watch this video again, yeah. You can show your family. ¿Y el viejo? Oh, yeah, I can say hello today. Viejo. No digas te quiero porque es bien celoso. Ah, sí se pone He's so jealous. Always told me, oh, Armando love me. That is not true, man. He's a funny guy. That guy is very funny. He's very yeah, funny. But he's a good guy. He's a young guy. That is a very young guy, but he's very funny. Good guy. He's a good guy. So I said, I'm from where? From here? Well, some. No, Aman. De Etiopía es. Vale. Ok, Lenin es, sí es latino, yo ya sé que es latino. For everybody, you can see, actually you can see the grass, la grama, grass is still under the snow. Usually, when it starts on November, the grass is burnt, right? Yeah. But now it's the brown color, but actually maybe still after this storm,
the grass will be asleep, right? Yeah. Bye. No more until next year. Yes. But you can see My what gosh. high Yeah. the snow right now. Yeah. And it's still snowing. I try to show them like your food. Like your feet. Como pueden ver, miren cómo está de alto aquí lo de la nieve. Y sigue nevando todavía. Pero miren qué bonito ha hecho el camino. Miren qué bonito que el camino, Pero porque ahorita está como... está todavía verdecita Ahorita la no está cosa. tan helado, pero cuando deja de nevar, hasta ahorita creo que... Miren, miren. Sí, miren. Y ando roja las manos, quizás por andar. Pero miren, esto ahorita se siente como que es algodón de azúcar. Suave. Es bien livianito esta ahorita. ¿Ves? Mira. Pero verdad que esta no se puede comer. Sí se puede comer. Que vos la vez pasada me dijiste, no seas cochina porque tiene... No, o sea, cuando está sucio, en un lugar sucio, que vos veas No, tierra y pero todo es eso, que no. digamos así Imagínate como sea- encima. Se ha miado un perro ahí de los que salen. No, porque no tenemos chuchos, Coño, ¿eh? vas a decir. No, porque estamos hablando que estamos adentro de la casa y aquí nadie Bueno, viene a aquí miar, está rico, solo yo. Ah, Miren, miren, miren. espérate, tengo que captar esto. Miren, sabe cómo... Ah. No tiene sabor. Oye, ¿y no habrá venido a miar el chucho de esa casa? Con razón le Ew. sentía como sabor a piña. Iu. Tiene agua de riñón de chucho. Mira. Voy a decir agua de riñón de perro porque cuando ustedes les ponen los subtítulos en español en los videos en YouTube, no hacen los subtítulos como uno habla. Entonces tenemos que hablar como más, así más piqui. Miren, allá anda un pajarito todavía, miren. ¿A dónde vamos? Allá está ahí. Yo no miro porque me está cayendo la nieve en la Pero cara. como dijo el otro, pero ustedes no lo ven, pero mis ojos sí lo ven. Ajá, cabal, ustedes no lo ven, pero nuestros ojos sí lo viden. Bueno, sigamos pues. Miren, solo miren aquí cómo está. De la puertecita de atrás, que Toto ha hecho una puertecita. Y miren cómo está. ¿Cómo se llama? En el sabor cerca, ¿verdad? Sí, de la cerca, entonces. Aquí miren. Miren qué bonito, mis tronquitos allí bien bonitos, porque esa es mi decoración. Y entonces yo vengo y les hago así. Miren, una carita. Y la otra carita, pues aquí se la voy a hacer para que sean dos amiguitos que cuando vengamos nos saluden. Bueno, esta nieve creo que la voy a empujar hasta allá, miren. Hasta enseñarles allá atrás cómo está, mira. Ok, Cómo está de alto. vamos. Este es el callejón. Vamos a ver. Este de atrás aquí de la casa del cine. Sí, esta es la parte de atrás. Miren cómo está. Aquí ha pasado ya un carro, no uno, varios. Y por decirlo así, miren, allá se ha caído una rama por lo mismo de la pesadez del viento, porque allá estaba súper horrible. Y miren, solo miren cómo se acumula. ¿Ah? Miren, ahí viene él. Así como el chiste que le dice, ¿qué le dijo una dona glaciada a una que no es glaciada? Desglaciada, le dijo. Mírenlo, la máquina humana. Miren, ya va a terminar el camino. Por los que nunca han agarrado, se lo voy a agarrar con esto porque luego duelen las manos. Miren este qué bonito. Mira cómo está de alto. Sí, mira. Pero es que ahí ya limpió el muchacho, vos. Ya limpió. Ya limpió porque como ya metió el carro, mira. Miren. Wow, espérate. No, ahorita no pesa, fíjate, se siente como que es bien liviano. De Como veras. no está tan apelmazada, no está tan comprimida. No, es que acuérdate que ahorita viene, es la primera, pues, y la primera es como más, como Más bonita, dicen, más bonita. ajá, como dicen ahorita, pues, está dando el dulce, ¿va? Sí, Para sí, que sí. diga uno, ay, qué bonita, pero Bien, no, la ya puede después agarrar así, cuando, Si vienen alguna vez acá, si sus parientes o los que no viven acá y no pueden venir porque no les sale una visa o eso aquí, créanme, esto es bonito tenerlo así, dice, conocer la nieve, todo eso es bonito, sí. Aparte quizás no vienen por la nieve, sino que por superarse, ¿verdad? O ganar un poquito de dinero extra, pero créanme, los que a veces tenemos
a nuestras familias en nuestros países, se extraña bastante todo eso, pues porque aquí uno no puede andar en cualquier lado, ¿verdad? Porque uno quiere ir a visitar un lugar, no, mocoso, está muy lejos. Y más que todo la comida, pues la comida de aquí es muy diferente. Como sí. dicen, pero eso no importa, sí, la verdad que para nosotros importa porque... Nosotros sí valoramos eso de la comida, pues la verdad aquí es muy diferente todo. Pero miren, ve. Miren qué bonito, a saber, yo no le veo imagen de nada, pero no, está yo solo bonito. Lo agarré, pero no pesa, yo pensé que iba a pesar porque cuando ya se pelmaza bastante, que ha pasado por lo menos unos 3 meses nevando, este mismo poco de nieve así, esto mismo que estoy ya pesa bastante. Pues sí, pero ahorita como... pesa quizás unas sus 2 libras. Pues sí, pero hasta un pelo mío tiene ya, mira, imagínate. Y a chuparle, vaya a comerme. Imagínate, gran pelo. Sí. Ya te dije que si tiene las puntas amarillas es mío, no, no. Mira. Entonces, miren. Solo fíjense, mira, allá al fondo, a saber, es un carro. Y pues, para hacer la primera tormenta de nieve creo que es extrema. Demasiado extremo, miren. Por ejemplo, aquí donde mi abuelita, aquí enfrente de mi abuelita, vienen a limpiar unas máquinas y no han venido. Porque ella ya, pues, tiene quien le limpie, ¿verdad? Entonces... a veces vienen a hacer desmadre aquí, que dejan toda la nieve tirada y ahí pues para salir ahí como dicen salir en el carro cuando uno le toca trabajar, ellos dejan a veces así los pocos de nieve, ¿va? Y entonces ¿cómo se llama? Hay a veces de que pues nos toca primero levantarnos a palear para poder salir, pues a veces, vea. Pero como les digo, en otros lugares, por ejemplo, los edificios así como ese que está ahí enfrente, ese de enfrente es de ancianitos, ese edificio. Y me imagino que ahí pues tienen su propia gente que limpia. No como aquí Toto que anda limpiando. Pero como ven, como les digo, aquí ya pasó bastantes carros. Porque aunque uno no quiera, tiene que salir a comprar aunque sea algo para poderse regresar a la casa y estar ahí calientito, porque no se puede andar así. Pero miren cómo está. Creo que aparentemente se ve bonito y así. Pero bueno, vamos a seguir aquí demostrándoles cómo el Toto limpia la nieve. Como les decía anteriormente, aquí hay unas maquinitas para poder limpiar aquí más fácil, pero usualmente se utiliza en los apartamentos, como le decías tú, sí, porque son caras, las maquinitas son caras. Tiene que comer bastantes frijoles uno para agarrar fuerza para esto. Sí, porque hoy ya estás cansado, mira, a ver. Yo les estaba diciendo, amor, que a veces ahí donde mi abuelita vienen a limpiar, ¿verdad? Enfrente, entonces a veces dejan el poco así. Uy, sí, mira, ahí no han venido a limpiar ahora, mira. Sí, yo les estoy diciendo de que vienen a limpiar porque ya tiene su gente, va. Y sí, entonces que a veces dejan allí y cuesta a veces también salir con el carro, ¿verdad? Y yo les digo de que igual toca limpiar, les digo yo. No sé, que ahorita de verdad ha nevado bastante, créanme. El año pasado, el invierno que comenzó en noviembre del año pasado y terminó en abril, ¿verdad? Sí, por ahí. No cayó tanta nieve como ahorita. Por eso todo el año pasó nevando, los 5 meses pasó nevando y no se puso tan alto. Ahorita solo en un día y medio. Sí, eso les estoy diciendo yo, que esto ya es extremo. Ya. Para hacer la primera nevada está muy extrema y pues ni modo, ¿qué le vamos a hacer? Pues darle gracias a Dios que estamos aguantando todavía. Que habían cerrado todo lo que es un montón de no, solo habían cerrado ahorita lo que es la provincia aquí de Winnipeg. Pues fíjate de que... Pero de todas formas no pasa ningún carro porque no, las provincias se unen a esta carretera. Pero incluso estaba viendo, fíjate, unas noticias de ahí mismo, de Manitoba, que decían de que de la policía de aquí de Brandon estaba recibiendo muchas llamadas de que de los camiones y de la gente que se había quedado en medio de lo que yo te dije yo anoche, que sería feo quedarse en medio de nada prácticamente. Y saber de que no puedes moverte porque no ves nada. Entonces estaba viendo yo, fíjate, era de la policía que estaba recibiendo muchas llamadas de eso, de la gente que se había quedado, pobrecita, imagínate, eso es feo. Porque en algunos trabajos pues exigen que tal vez ellos anden fuera de Brandon. Y eso está horrible. Pero bueno,
sigamos aquí pues. ¿Ya te cansaste? ¿Ya de la cara cómo la andas? Hasta mocos andas ya. No es que aquí lo helado, tal vez quizás no es mucho lo de esto, sino que como uno cuesta respirar por lo de cómo está ahorita, ¿verdad? De lo helado, más esto. Sí, la verdad que uno se enferma, varias personas nos enfermamos rápido. Como que la presión del aire también va. Sí, pero la verdad que esto es bien pesado. Tiene que pasar limpiando todo esto, pero ya decía que limpió el vecino, ¿verdad? El de él sí, el de pedazo de él sí, porque ya hizo montaña ahí. Ya hizo una montaña y pues les voy a enseñar a ver cómo está la montaña. Vamos a ver si no nos regañan por aquí. Ah, bye. Bye. Ya voy a venir, ¿ok? No te pierdas. Solo voy a enseñarles aquí, miren aquí, ya él pues me imagino que tiene su máquina. Y miren cómo ha hecho el poco. Y aquí yo, bueno, mis ojos ven, ¿verdad? No sé si ustedes alcanzan a ver como tipo celestito adentro de ese hoyito. Que no sé, se ve bien bonito, la verdad. Va, como dice, a mis ojos ven, pero si ustedes no lo ven, mis ojos lo ven. Miren, allá no sé si miran a lo lejos, está una persona limpiando también. Y igual, miren cómo está aquí. Ese pobre arbolito se cayó por la pesadez de la nieve y por el viento. Miren cómo lo ha hecho. Realmente allí está malo porque ya no puede pasar ningún carro. Pero igual, ¡hola! Ah, no, ¿y dónde te habías perdido? Pasamos con el carro. Ah, caray. Estaba llorando que te había dejado solo. Miren, ayer nosotros le pusimos esto porque se levantó el viento, levantó esa cosa, ¿no? Le pusimos el amarrado de peso de ese otro pozo de metal ahí, de hierro con madera, porque cuando nos levantamos ya estaba vuelta. Parecía gato, panza arriba, ¿verdad? Pero lo bonito fue de que el viento no se lo llevó para otra casa, sino que le dio vuelta para nuestra casa, estaban todavía. Y eso dañado otra cosa de otra casa, nos cobran. Por eso fue bien bonito, te digo, porque buscó siempre nuestra casa, o sea, buscándonos allá adentro. Ajá, ahí andaba. Y yo cuando me levanté, chale, ¿qué haces esto aquí? Dije yo. Pero bueno, y entonces, compadre. No, pues aquí hay que seguir limpiando porque mira, aquí está bien alto. Ojalá podamos salir aquí con el carro porque está bien alto, mira ahí. ¿Crees? Está bien chaparrito el carro aquí. Para acá tienes que salir, mira. Tal vez no quedamos trabados por aquí. No creo. No creo. No creo, te Además, pues, digamos, ahorita van a venir a limpiar porque incluso las máquinas de aquí, de la alcaldía, vienen a limpiar algunas veces. No han limpiado en la calle principal. Por eso, porque obviamente ahorita no se han... Están saturados, ¿no? Sí, están saturados en las calles más importantes donde te digo que puede haber un accidente. Entonces, ahorita aquí toca esperar pues que la máquina pase todo el callejón, como le decimos. Porque hasta la parte de atrás, entonces, igual adelante, ¿verdad? También está completamente llena. Ya vamos a ir a ver si vemos un ratito. Y así, miren, aquí tienen que esperar que pase la máquina. Porque sí, la verdad que para salir está algo complicado. Pero de que salimos. Vamos a ver aquí. ¿Qué es esto? Jugando, decimos. Jugando nieve. Es lo más bonito. Mira. ¡Wow! Bien bonito se está haciendo, fíjate. Como macho, compadre, decide. Es de hacerle como macho porque... Si ven una cosa ahí, son los mocos que se me están... ¿Eso amarillos, los mocos o pipí? Sí. Todavía. Pobrecitos los arbolitos. No, ellos ya están acostumbrados, ya saben de esto. Yo creo que de estas cosas comen los zorrillos, fíjate, de esta planta, mira. Pero eso le lleve el pipí. Sí, huele como zorrillo. Imagínate que había un montón, ¿verdad? De esas plantas grandotas y ahora ya no hay nada. Creo que las corté, esas son muy grandes, estaban casi a mi altura. Estaban chiquitas. Sí, sos enanito. Soy enano. Miren como, pues mis ojos, miren que hay muchas personas que ahorita ya van saliendo de sus casas porque con esto nadie les quiere salir. Tal vez van a hacer sus compras, como les digo, o a limpiar, pues porque todavía, miren, sigue nevando. Entonces esto quiere decir que no... A saber hasta cuándo o qué hora va a parar.
prácticamente eso que está haciendo ahorita Toto es como para mientras, porque va a seguir nevando. se va a volver a hacer el poco y... De nada sirve limpiar bien porque va a seguir nevando. Sí, te ayudo, Toto. ¿Ah? Te ayudo. ¿Quieres trabajar? La verdad que no, pero tengo que ayudarte. No, tranquilo, ya solo medio sí vamos a limpiar. No, pero aquí decís tú, No, ahí tiene que salir el carrito. hacerle un espacio así solo para las llantas. De todas formas, si lo he hecho ahí se va a hacer más No, fuerte. hacerlo como por allá, ¿ves? Porque ahí casi no se pasa. Yo que lo que digo que van a pasar la máquina algún día, porque no pueden dejar así. Esto es imposible. Aquí ellos no pueden dejar así. Esto es inseguro para todas las personas porque aquí pasa gente también. Entonces... Tanto para los carros porque está bien alto y ahí un carro pequeñito, tal vez un Toyota Corolla queda trabado ahí. Sí, la verdad que los carros bien bajitos, pequeñitos sí se estancan en estas cosas. Se quedan ahí y ya pues toca llamar a alguien o ya pues ya a la misma familia le toca empujar, que le ayuden o algunos amigos que le ayuden para empujar, para salir. No, aquí no se hace eso. Como en algunas partes Aquí sí. hay lugares, o sea, hay cosas que... Pero imagínate si digamos estás un pedacito así, No, vas a llamar la grúa porque te No, saca. pero es que a veces así ya el carro ya no lo puedes arrastrar en la nieve. Rebo. A menos que venga un amigo que tenga un pick-up o un carro más fuerte, Ajá. jala con alguna cadena. Sí, eso ¿No sí. te acuerdas que la vez pasada ya había quedado trabado y tuvieron que sacarlo con otro pick-up? Y era Por un eso, pick-up. por eso digo, o sea, amigos que vengan a ayudar aquí. Pero de empujarlo así manualmente, ahí sí es imposible. A saber, vaya una emergencia, quién sabe. Pero bueno, Sí, esto es pero bueno, como aquí, que quedan las ¿cómo llantitas se en el llama? Como ven, mira, ahí se ve el gran poco de nieve, miren. Miren, si todavía ven ahí que pasan los medio. Y sigue poquitos. nevando todavía, men. Por eso lo estoy diciendo. Pero igual, mira, si saco esta nieve ahí, se va a hacer bien alto ahí. Pero mira, allí como el muchacho ha hecho, No, como les estás diciendo, ahí te va a tocar empujar a vos. mira, ahí el muchacho ha hecho una montañita, me justo a la parte de la otra casita. Pero allá, corazón, pero aquí, Aquí tendré que hacerla aquí, mira, porque aquí ese señor no ocupa. tal vez si te quitas de ahí, voy a ver. Si no estoy en tu lado. Pero si quieres te ayudo. Mira, ahí está amarillo. Como ya está derritiendo abajo, se ve Como pipí va. Seña, Es quiero... que están conociendo la nieve, pero no la pueden tocar. Y es bien bonita, ahorita sí está bien Pero bonita. yo sí, ve. Yo sí lo puedo tocar. Ahorita sí está bien bonita. La verdad que sí, está bonita. Y no se siente tan helado ahorita. Espérense que cuando se quite, eso es lo bonito. Aquí cuando neva no se siente tan helado. Pero, o sea, cuando está cayendo el cosito así, así como está ahorita. La verdad que está helado, pero cuando deja de nevar, es como El Salvador, ¿verdad? Bueno, la verdad en los países calientes cuando está lloviendo, baja un poco. Pero cuando deja ya de llover, el calor aumenta. Aquí es al contrario. Cuando deja de nevar se viene lo helado. Se pone fresco, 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 helado, helado, helado. No fresco, helado. Así como... No sé cómo compararlo, la verdad, pero sí se pone helado. Ay, a mi sueño me da el frío. Mira, ahorita andamos con este pantalón que es impermeable. Por eso, porque a veces uno, así como está ahorita, se le penetra toda la... Se le penetra, se te mete el agua. Se mete el agua. Huela. Pero Mira. está nevando más. Mira los cachetitos de pobrecito. Y los mocos, mamá. No tenés moco. Pero bueno, Miren, ya una gaviota anda por ahí, no sé si la ven, pero yo sí la veo. vamos a limpiar la grava. No, pues. Pero mira qué bonito quedó, ya se ve el camino. Sí, ya quedó el camino, miren. Ya Cemento para el camino. miren, ya no estoy cubierta porque allí está el gran poco. Ya puedo caminar tranquila. Y a mi máquina humana ya limpió. Entonces aquí va haciendo todavía lo mismo porque, como le decimos, vea que va a seguir nevando. Mira cómo se... Va a seguir nevando, entonces no se puede dejar mucho ahí así. Entonces
No es que la verdad aquí la nieve no se limpia, aquí solo se aparta. Sí. O sea, sí se limpia donde uno va pasando, pero que uno dice Que la vas a recoger y la vas... Se derritió y la botó al otro lado, no, de todas formas. O que la vas a recoger y la vas a ir a echar a la basura. No, nada, aquí no. Solo removerla nada más, va. Ajá. Hacer espacio aquí. Sí, miren, ahí ya está el caminito, miren. Miren, sí, es que... Miren aquí ve cómo está, gradas, miren. Miren cómo está ahorita, la vamos a dejar aquí. Aquí hace, como nos paramos y esto se hizo dura. Se hizo duro. Sí. Comprimió. Papel mazó, como decía. Pero la verdad que tenemos otra palita para hacerle ahí, ¿verdad? Sí, pero con esto se puede quitar. Mira cómo está de alto. Sí, sí está alto. Parece que está partiendo un pastel, miren, qué rico. Yo tengo hambre y por eso estoy hablando de comillas. Ya veo que está. Va, si quieres te ayudo allí. ¿Vas a limpiar ahí? Pues sí, Ayúdame, pues. vamos Ya a que ver hice- si puedo. Ya que insistís. No, que va, que van a decir, uy, esa mujer no hace nada. Es la verdad. Bueno, no te ayuda. Qué barbaridad. Pues sí. Como si todas hacen lo mismo. Ahorita mi respeto. Como les decíamos en videos anteriores, cuando ya de verdad tienen que comenzar a animar, un año, bueno, que como el clima está cambiando cada año, ¿verdad? Ustedes pueden ver, los árboles aún tienen hojas, ya no deberían de tener hojas, porque por eso es así es la temporada pues de invierno. Miren, ya vieron, ya se quedó trabado un vehículo aquí, miren, ve. Vamos a tener que ayudarle entonces. Vente, le vamos a ayudar. Que ahorita él va a ayudar. Va a ser. He's helping another person. Eso es lo que estábamos hablando. Miren, hace poquito estábamos hablando que los perros pequeños, miren cómo se quedan estancados, no pueden. Miren, miren. Ok, go ahead. Ya. Miren, miren, solo miren cómo se ha quedado. Lo que estábamos hablando, no es mentira. Estábamos hablando de eso, que los perros pequeños se quedan estancados. Cuidado, mamá, cuidado. No, bebé, no. Again, va. Push back, almost. Que le dé con... Ajá, ya está ahí. Okay. Miren, miren. Oh my goodness. This is so terrible. I don't like when I see people like this. I don't like that. I don't like that. Push back again. Va a tener que ayudarte yo, mi amor. Okay. Pushing out. 1, 2, 3. Stuck on something here. Yo creo que es de Philippines. No sé. I think this guy is Philippine. I don't know. But it's stuck here on the road, small road. Yeah, you see an example. Sí, le vamos a ayudar los dos ahorita aquí. Vaya, voy yo. No lo quites así, va. Así solo poner la cámara para que vean. Espérate. Que I will try to help. No, de la luz no me ¿De qué? 1, 2, 3. No. Okay. Oh, yeah. Ya salió. You're Ya. ready. Sí, se fijaron que le tuve que ayudar porque estaba estancado justamente aquí, miren. Y es lo que estábamos hablando ya hace Bueno, poquito. mira, eso es lo que le estábamos diciendo, mire, un carro pequeño así como ese es un Honda. Sí, No, mejor no le hagamos la mala propaganda a la marca. nada, un No, Honda. pero es un Honda, Es lo que un esa Honda marca es un Civic. Honda Civic.
Y mire, se había quedado justamente aquí, estuvo chollando. Pero si aquí hay concreto, miren. Aquí es duro. Pero miren, si ustedes pueden ver, aquí se ha hecho como que es... Ya está frisado. Listo, miren, ¿ves? Sí, ya. Ustedes ni notan quizás, ¿verdad? ¿Dónde es que está, que se había quedado trabado? Mire, imagínense cómo no, por allí. Porque imagínense por aquí, esto que está aquí, es como de la llanta o como de la parte de abajo del carro. Esto le sirve como cama. Entonces, como esto está bien duro, el carro queda aquí y las llantitas quedan en el aire. Entonces, pero si se fijaron que, vaya, se nos puso un ejemplo y tocó, ¿verdad? Tocó ayudar. Tocó ayudar, pero por eso es lo que estábamos hablando de empujar, y eso es lo que yo estaba queriendo decirles a ellos. Se nos dio la oportunidad eso es que en unos pedacitos así, pues a uno le toca ayudar y empujar, aunque sea un poquito, para que salga la gente. Sí. Bueno, ahorita sigamos medio limpiando ya la grava. Vamos a ver allá. Mira dónde quedó y hay otros lugares. Sí, sí. No, y no necesita, y con 2 personas no es suficiente moverlo. Voy yo. Dame. Toma. Van a decir que los videos van a quedar así. Pero mejor el papel. Como decimos, aquí no les andamos haciendo no andamos, como dicen, editando nada para que vean la realidad, miren. Tal vez en otros canales editan lo que dicen, solo mostrar lo bonito. No, también en la vida es de ser realistas. Que así es como se vive realmente aquí, pues cuando toca. Si querés ahí no limpies, corazón, porque ahorita ya vamos a salir. Si no, tienes que limpiar ahí arriba. Okay. Tú andas limpiando donde no pasamos. Eso después, más tarde, lo vamos a hacer porque... ¿Lo hago para allá eso sí? Sí, no para acá, porque después va a tocar limpiar allá. Porque ahorita es sábado y el cartero va a pasar y él es el único que entra por ahí. Pero sábado no pasa. No, por eso te digo, o sea, por eso te digo que no andaba, ¿para qué andabas limpiando ahí? No puede dar vuelta, ¿no? No, mi amor, es que empujarla de allá para acá, mi amor. ¿Y esto? Mire, ella tiene 9 años de estar acá y todavía no sabe cómo paliar la nieve. No, esa broma más cansa, la verdad que cansa. No, corazón, empujarla como que es carrito, ajá, así va. Es que no me puedo meter ahí. Solo medio limpia ahí la salida, corazón. Ajá, ahí donde que se abra la puerta bien. De todas formas, ahorita mira, ya se vino otra vez más la nieve. Sí, es que no va a parar. Ahorita solo mostrarles aquí pues cómo es, pero igual. Miren, después ahorita medio andamos aquí limpiando porque luego toca, como a veces nos toca pues ir hasta allá a sacar a veces algunas herramientas que tenemos ahí para arreglar algo. También allá nos toca abrir espacio también en todo esto, ¿ves? Pero ahorita solo andamos haciendo espacio y ahí limpiando. Ya abre, mira. Ya abre. Sí. Ah, pues ahí, así deja, porque de todas formas ya más tarde solo ahí en la grada, ¿ves? Porque si no se va a congelar. Está congelada ya. Y luego, miren como pueden ver ahí mi esposa. No le gusta limpiar la nieve, ¿verdad? Pero yo le digo que hay que limpiarla porque toca, no nos queda de otra. No, hombre, si no me gusta pues tengo que hacerlo. Por eso les digo. A nadie le gusta hacer esto, pero por lo menos lo hago. Obligadamente, pues, toca hacerlo. Ajá, sí hacerlo. Ahí está una, después lo voy a hacer con la otra pala que está ahí de metal. Y vamos a tener que echar para que se descongele. Como pueden ver, mire, ya se está viniendo nuevamente otra vez más fuerte la nevada. Y pues así va a estar todo este día sábado y mañana domingo también, ¿verdad, corazón? ¿Sí? Ya van a ver, ahorita tal vez les podemos mostrar imágenes de cómo están las calles allá afuera, Baciela. Tal vez no nos quedamos trabados nosotros ahí en el carro. Pero bueno, lo vamos a dejar aquí, mire, vamos ahorita a salir, ya medio limpiamos. Vamos a mostrarles aquí en las calles cómo está ahorita esto de la nieve de feo, pero por lo menos ya ven ustedes aquí cómo está, miren. Saludes ahí a toda la familia. Again, say hello for the Philippine and Ethiopian guy. Maybe. Oh my goodness, you can see it's very windy.
Okay. The Philippine Ethiopian guy, they can show and share this video to their family because it's really bad right now. A lot of snow, okay. Bueno, les dejamos aquí, tal vez como les decía, los pueden compartir ustedes este video para sus amigos, familias ahí, para que ellos puedan ver cómo de verdad uno aquí pues le toca, miren. Y esto todavía, eso comienza ahorita, va, corazón. Desde el principio, y esto pasamos haciendo esto por 5 o 6 meses a veces, que toca así, pero gracias a Dios pues ahora estamos con vivo. Espero que se hayan tomado su hermoso tiempo para poder ver este video que les estamos, que le hemos subido, y vamos a seguir grabando en las calles. Ahorita vamos a sacar el carro ya para ver si podemos filmar, a ver cómo se ve afuera. Cuídense, bendiciones a todos. Pues miren, ahorita vamos saliendo a la calle. Como les dije, tenemos que salir. Y miren cómo está. No sé si se logra ver. Bueno, aquí vamos a ver. Sí, ahí, por ahí. Como no está tan helado, ¿verdad? Sí está derritiendo. Pero miren cómo está. Pero es feo. No sé si pueden escuchar el sonido de la... Oigan. Cómo va tirando ahí la nieve para atrás. Pero sí, está feo ahorita. Miren, se ha hecho como charcoso, va. Sí, tengo que ir despacio porque los carros estos tienen una parte plástica. Bueno, el bumper es plástico y a veces se rompen. Con ir bastante rápido se rompen. Miren, también allá al fondo, no sé si logran ver, yo lo veo, es un niño. Y como la vez pasada le dijimos, a ellos les encanta estar ahí afuera. Mírenle, solito, mire. Tal vez de las casas de aquí enfrente lo están vigilando, pero miren, ahí está solito, pobrecito. Pero a él le encanta estar afuera, no le importa si está helado. Él quiere jugar. Pero bueno, ahí vamos, miren. Y aquí pues vamos. Hay unos carritos, miren, es lo que estamos hablando también, ve que andan limpiando algunos lados y ellos ahorita están totalmente ocupadísimos, porque ahí donde lo miren pues va para limpiar o anda limpiando, una de las dos. Miren, ahí está, ve. Mírenlo. Ese es pequeñito, pero hay unos más grandototes. No, creo que esos son los que contratan a veces las personas de las casas, porque los de la alcaldía son más grandotes, no, sí, que a veces solo son para los parques, ¿verdad? Ese tipo de carritos, ¿verdad? Entonces, pero igual de alguna manera anda haciendo limpieza, removiendo más que todo la nieve, vea, para que los carros pues puedan pasar bien. Tenemos que irnos así despacito, porque igual no se le puede sobrepasar porque está muy peligroso. Si miren, no esa es otra cosa que ahorita, ahí van un niño y una señora también. Miren cómo van. También lo que les hablábamos, que aquí pues a veces toca salir también de alguna manera. Miren, ahí va el chiquindurrio. Pero aquí les dejamos con estas imágenes. Vamos a ver si seguimos grabando un poquito, que ahorita venimos aquí un compañero. Va, aquí. Nos vemos otro ratito. Va. Miren, aquí les vamos a mostrar una cosa que era lo que estábamos hablando ayer, me parece, ¿verdad, Armando Portillo? Sí. Entonces aquí estábamos hablando de que habían cerrado la calle principal y miren, aquí está un montón de trailers que pues se han quedado en la espera que se abra esa calle. Pues aquí de repente nos venimos y vimos este montón y dijimos, venimos a grabar para enseñarles. Para que vean que no es mentira lo que les habíamos hablado de la tormenta. Cuando son tormentas así extremas, pues cierran esas calles por lo mismo, por la seguridad. Y miren aquí todo ese montón de camiones, como dicen, están ahí a la espera. No es parqueo, ahí no es parqueo, es la highway. No, por eso aquí nos acompaña un compañero, un amigo, suscriptor. Un fan se nos ha pegado aquí, miren, anda dando vueltas con nosotros. Y pues aquí enseñándoles igual. Miren cómo está de larga la fila. Pues tal vez podemos llegar allá, ¿verdad? Donde está la pluma de la calle. Hasta ese lado hay camiones
tirados. Va, miren, aquí está otro poco, miren. Como les dice Toto, no es parqueo, aquí no es parqueo, aquí no se puede La parquear. carretera principal, la highway, como le llaman aquí en inglés, la highway, esa es la Trans-Canada. ¿Cómo se dice en Pero español? solo... La carretera panamericana. Ajá, como en El Salvador. ¿Verdad, compadre, que la Panamericana pasa allá por tu país, verdad? Sí. Aquí el compañero que nos acompaña, el compadre, es hondureño. Compadre. Y pasa allá, pues así es esta calle, ¿verdad, compadre? Como la Panamericana de allá, ¿verdad? De nuestros países, ¿verdad? Sí. O sea, cubre bastante todo, prácticamente todo aquí en Canadá. Pero está cerrado todo esto. Huela, si está lleno. Bueno, más que todo solo si hay de esos furgones, como le llamamos, ¿cómo le llaman? Ya no Sí, sabemos, los trailers, los semi. ¿Cómo le llaman en Honduras, compadre? Nosotros decimos rastras. Ah, pues, ajá, pues así para dejar, igual nosotros sí le decimos rastras, Furgones. furgones, porque cabezales solo la parte de adelante, ¿verdad? Sí, solo el cabezal. Ajá. Ya te voy a decir como aquel niño que comimos. ¿Cómo chama hecho? Cabezal, le decía el papá. ¿Cabechal? Y después bien bravo el bichito que no Bien le- bravo que no le contestaban ya. Pero bueno, aquí está. Miren, ahí no es parqueo, eso es, están ahí, hay un gran montón de... Yo nunca había rastras. visto así, es primera vez que veo yo esto. Pero aquí les La estamos verdad. mostrando realmente cómo está aquí, pues. Estamos compartiendo esto. En nuestros países va, compadre, ¿verdad, Chila? Que allá no cierran así las carreteras cuando caen buenos tormentones, va. No, hombre, allá Pero no. miren aquí para que ustedes vean lo extremo que es esto, que con la nieve no se juega. Se pueden ver allá, vamos a ver, nos vamos a meter a esta gasolinera tal vez. También lo que pasa es que aquí este país es demasiado la Seguro. seguridad, ajá, la seguridad la manejan al pie de la letra. O sea, aquí no como en Salvador, que no, hombre, vámonos, pues, si se puede. Sí, sí se puede, pero Andamos de abusivo en esta gasolinera, tal vez nos pilotamos ahí. ajá. Andamos el teléfono encendido. Y ahora ya tiene 2 días de estar cerrado. 2 días tiene 2 de estar. días. Miren aquí también en este parqueo de la gasolinera, miren allá al otro lado también hay más rastras. O sea, que no puede ni salir ni Semi-truck, como entrar. le llaman en Honduras. Y pueden ver, miren, está totalmente cerrado. Aquí andamos Dale, dale. dando la vuelta de Toro Hill. Miren, hay otro montón, porque aquí Y es otro poco también. que las empresas digan no pueden quedarse, que tienen que quedarse porque esto es de ley del gobierno, ¿va? Y eso que son maquinaria pesada, eso. Sí, Sí. no, o sea, no se puede. Vamos a ir allá, pues creo que sí nosotros podemos pasar aquí. No sé si está cerrado, sí, pero podemos pasar solamente hasta esta parte acá porque... Miren, ahí está la plumita que dice el camino cerrado en inglés, ¿verdad? Pero sí, así dice. todo Y miren, eso. aquí está la lucita que dice que no, obviamente no se puede pasar. Miren, ahí está la calle para Winnipeg. Para Mira, aquí están todos los furgones, tal vez puedes enfocar esta Sí. parte, mira, corazón, donde están Sí. todos estos. Y incluso aquí, miren, aquí Y está el para allá otro, miren, miren. vacío, porque no se puede. Aquí sí se cumplen las leyes, ¿verdad, compadre? Aquí sí se cumplen las leyes, ¿verdad? Aquí sí, tiene huevo. Aquí miren, aquí están otro poco, miren. Ahí incluso están los conductores todavía esperando. Ahí. Ah, mira, hay carros también pequeñitos, mira. Qué de la gente horrible. Que va a saber para dónde Sí. va, ¿verdad? Eso. Así como ellos que quizás viajan largo, les toca dormir adentro de las troncas. Sí, imagínense. Bueno, menos mal que aquí están en un pueblecito, ¿verdad? Que pueden bajar, pueden ir a buscar una Exacto. gasolinera cerca, Eso pero es lo que estábamos hablando también. allá también ajá. hay otro montón, ¿ves? No sé si puedes enfocar allá, como dicen. Ellos no lo ven, pero nosotros sí lo ven. Nuestros ojos sí los miran, pero ustedes no lo ven. Miren, aquí hay Pero más. miren aquí, ajá, eso que está diciendo ahí, ellos están diciendo que pues están en un lugar donde pueden, como dicen, bajarse y estar en algún lugar, por lo menos para mientras va. Pero y los que se han quedado, como dicen, en medio de la nada, no sé. Mira, ahí hay bastante Mercedes-Benz, esa Huele. tacuacina, como le dicen. ¿Cómo le dicen, compadre? En Honduras a esos carros que llevan así, esas rastras que llevan bastantes carros. Ah, esa sí no sé, fíjese, compadre. Nosotros le llamamos tacuacinas. Tacuacinas. Ah, solo va llenos de Mercedes-Benz. Mira, aquí nos vamos a bajar Cierto, uno ahí. los tacuacines así andan los pequeñitos. ¿verdad? Ajá. No, hombre, eso está... Yo es primera vez que veo esto. La verdad que casi no me había metido a esto. Es que la verdad cuando han cerrado las carreteras anteriormente, va, compadre, verdad, Chile, que nunca nos hemos venido a ver acá, ¿verdad, compadre? No. ¿Usted ha venido, compadre? No, No. Yo es primera vez que pero veo. aquí creo que primera vez que yo veo esto así. Primera vez, ¿verdad? Que sí, ¿verdad? Porque ha sido una tormenta que, o sea, para todos los que vean que es sorprendente también, pues. ¿Cuánto tiempo usted tiene de estar aquí, compadre, en Canadá? Ya tengo para 11 años. Enfoca ahí al compadre.
compadre. Tal vez no nos cobra por 11 años, voy. los derechos de autor porque sale ahí en... 11 años dice que tiene. Sí, Juela. ¿De helado de estar aquí? de estar aquí. Ah, porque Juela. está grandecita, compadre. Sí, compadre. Ya hace rato. Miren, aquí hay bastante, pero igual, primera vez que ve esto, va, compadre. Sí. Juela. Miren que hay más, miren, todavía, miren. Vas a ver de Aquí qué vamos mira. despacio, porque viene Incluso cierto estos momento. hoteles me imagino que ahí han de estar ganando buena feria ahorita. Que aprovechan, ¿verdad? Porque Sí. aquí miren el carro ahí viene bailando con tanta nieve que hay aquí. Ahorita no está helado el clima, pero sí ha estado una tormenta bien severa de nieve. Sí, eso sí es cierto. Ahí sí tiene toda la razón. Pero puchica, es bien increíble ver este montón de ¿cómo se llama? De trailers aquí, va. Digamos, a ellos que viajaban, digamos, el jueves, Ujú. ellos el jueves tenía que estar este producto ya, por lo menos ya quizá en Winnipeg, para el viernes. Juela. Ya tiene 2 días ya de estar aquí ya esperando todo. Imagínense que si digamos las cosas de alimentos o algo así se arruina rápido, va. Sí, no, pero esos son, porque yo trabajaba antes lavando los trailers, eso le llaman refries, que son coolers que tienen adentro y se mantienen todo el tiempo helados. Aquí prácticamente se preserva bastante el Sí, alimento, sí. va. Ajá. Sí, va porque tienen ahí, ¿verdad? Como aire acondicionado a un lado, son para mantener congelado, ¿verdad? Sí. Compadre. Juela. Pero increíble, miren. Para los que dicen allá, va, compadre, en Honduras o nuestros paisanos allá, que los tormentones de allá son bien fuertes, no, hombre, aquí con la nieve no se juega. La verdad que es igual, casi similar, digamos, porque imagínate, hay inundaciones ahorita. Pero Sí, es por lo mismo. Que por lo cierren mismo. carreteras así que No, no las cierran, porque no, ya no deja las de llover, cierran. ¿verdad? O sea, el agua se comienza a diluir, pero ahorita sí no No, puede. O sea, aquí sí. los furgones cuando llueve aquí, que de verdad caen buenos vergazos de agua, nunca se detienen, va. Nunca cierran la carretera, va, compadre. No, nunca. No, y mira ahorita con lo de la nieve. Sí. Es que la verdad que es bien terrible en un día que Y aunque ellos quieran irse y digan no, mientras las leyes aquí digan no se pueden mover, mientras no quiten la alerta de emergencia de carretera, no se pueden mover. Sí, y han habido bastantes accidentes también. Sí, estábamos viendo fotos ahí que varios así de estos mismos cabezales, de estas mismas rastras, han dado vuelta y han quedado despedazadas ahí. Pero también es la imprudencia de ellos, pues también, porque sabiendo cómo está el clima les vale, o sea, como que estuvieran en verano le meten la pata a la cosa esa, o sea. Bueno, otra cosa aquí, miren, pueden ver esos dos compañeros que van ahí adelante. No les Ellos puede van, sobrepasar porque es peligroso, ¿va? Ellos tienen el derecho más que nosotros que vamos Quizá en el ellos carro. son los que manejan la ahorita, quizá. quizá van a buscar algo a comer. Miren, compadre, aquí ovejas, miren, compadre. Sí. Tal vez pueden Ustedes enfocar no ahí. las miran, pero nosotros sí las Así, vemos. tal vez acerca aquí, miren. No se ven porque Compadre, solo las patas se le ven, ¿verdad? sí, Juela. Ah, no, son vaquitas, ve, ahí está, ve. Sí, vacas, ¿eh? Vacas son, ve. Pobrecitas. Se van a morir, ¿verdad? no, si están nacidos aquí. ¿Cree? Son Sí. gringas, Son gringas. no les hacen nada. Son Pobrecitas, chelonas. miren ese furgón va lleno de... Vaquitas, pobrecitas. Pero como dice aquí, va el chamaco que ya están acostumbradas a eso, pues ya, aguanta. Hamburguesas van ahí, va, compadre. Ajá. Va chila. Sí. Con cuidado. Como le decíamos, miren que tenemos que esperar que eso, porque si se caen y le pasamos... Ay, Dios. Estuviéramos en nuestros países, compadre, decimos, hey, bajemos una vaca en lo que ellos se descuidan. Cabal. O estos que van aquí adelante, ¿verdad? Una... Ay, una pechada, apurate, pasmado. No, aquí no, miren, aquí tengo que hacerme mejor a este ¿Y lado. qué crees que nos pesa el carro? Ajá, despacito. Ay, salud, chamaco. Ahí, hoy sí ya puedo acelerar. Va, miren ahí todavía sigue la fila. Sí, para allá atrás, ¿verdad? Sí, sigue la fila. Creo que si logramos pasar nosotros ahí para allá todavía, sigue y sigue y sigue. Sí, pero allá. Tiene que haber como dicen, ¿cómo se llama? Un tiempo, va, para que vayan saliendo uno cada uno, va. Y estaba viendo yo unas noticias ayer, compadre, que decía que hay uno que había quedado en medio de la highway. Eso es horrible. Imagínense, eso está más lejos porque casi no hay pueblos. No hay pueblos y no hay una Cerca. forma, pues, como ni de comprar comida en ningún lugar ni nada. Imagínense. Y si no andan preparados. Ya les enfocaste, enfocarles ahí si pueden ver. Tal vez no van a ver hasta un límite normal, ¿verdad? Pero miren ahí, ¿ves? Miren ahí están. Es increíble.
La verdad que es primera vez que veo en todos los años que estoy acá que haya pasado esto así, pues. Incluso cuando viniste se hizo una gran tormenta. ¿Te acuerdas que te iba a ir a traer yo y Pero te no conté? cerraron. No cerraron. Yo socava que no cerraron. Porque me habían dicho que cuando se ponía así iban a cerrar, pero no cerraron. Y sí no se veía nada. Pero miren, ahí está cerrada la calle. Ya les mostramos aquí un cosito, es un ratito aquí de lo que les habíamos hablado anteriormente, y para que vean que realmente no les estamos mintiendo y que incluso pues primera vez que vemos esto, ¿verdad, Toto? Claro, Chila. Y aquí pues nuestro amigo suscriptor que anda paseando con nosotros en un sábado y aquí pues también compartiendo con nosotros todo esto para ustedes también. Bueno, los dejamos aquí con estas imágenes.